inside the earth for your mind. Don't you know you're my pride? A better place to play. You say that you'll never be for the things that you see. You slowly fade away. So I start a revolution from my way. Cause you say the things I had went to my head. I step outside, the summer starts in blue. I stand out beside the fireplace, take a look from all your ways. You are never gonna goodbye. Everybody sing, come on, let's go! And so standing away, she always doing as we walk on by. And so far away, but come back again. I have to say. Take me to the place where you belong, where nobody knows, every night or day. Please don't put your life in the hands of the rock and roll band. Put it all the way. So I start a revolution from my way. Cause they say the friends I had went to my head. Oke, selamat pagi Bapak Ibu semuanya. Selamat pagi semua. Selamat sampai Merauke. Hadir ke Makassar berdiri, come on. Sebelumnya, sebelum kita mulai lagu, kita akan perkenalkan dulu apa namanya? Personil dari Spartan Band. Untuk di gitar ada Ari. Ayo sini Ari. Sini kok ya. Ayo sini. Ada Arif Fadila dari tim CV. Selanjutnya, ini adalah sesepuh Makassar ini. Ada Bang Teddy Manurung. Siganteng dari tim CV juga. Selanjutnya pada drum, menggembung kita pada pagi hari ini ada saudara Irfan dari tim LCDN. Selanjutnya di vokalis ada Bro Fahrul dan saya Afid dari tim CV serta Febriani Rerung juga dari tim CV. Ayo, ini Febri. Jadi kita mulai lagunya ya. Oke, satu lagu penutup dari The Dance Company. Sampai jumpa semuanya, semoga sehat selalu semuanya. Amin. Papa Rock and Roll. Dan semuanya. Papa. Papa memang harus begini, sering bikin sakit hati. Papa gak pulang, baby. Papa gak bawa uang, baby. Papa mungkin seminggu di Bali, dari panggung sana sini. Papa gak pulang, baby. Papa gak bawa uang, baby. Bukan alasan untuk lari, itu tunjukkan profesi. Papa gak pulang, baby. Papa gak bawa uang, baby. Mama please don't be angry. Papa sibuk, I'm sorry baby.
luas. Di green screen sana Kak. Kita boleh foto di green screen sana yuk. Hati-hati jamnya jangan sampai robek tuh green screen-nya. Silakan yuk kita foto bersama. Jadi saya semalam tuh susah kan diinjak itu sampai. Baru saja soalnya kamu bang. Ayo pulang yuk, balik yuk. Cik, yang panitia kita foto bersama dulu yuk sama MC. Sama pemain band. MC, panitia, pemain band, kita foto dulu. Sama-sama ya, sama. Semalam itu video. Ayo, Ayo foto-foto dulu kita di situ aja kali ya fotonya ya. Iya, beca diam, beca diam. Ya Allah, malu sama badan Cak. Ayo, kita foto pakai HP juga boleh. Mas. HP.